Ja, ja. Not only Clinton and hungry, not only Clinton and hungry, not only Clinton and hungry. La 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 Buruera. La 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 Mahiwasta Buruera. Nadali plantain and humry, Nadali plantain and humry, Nadali plantain and humry. Croeso I Wplabo hoc do Dau again, baby. I bought a record on the pyramid label, and I played live.
Hello? Okay, now dry off. Yeah. Mae Mrs P newydd awgrymu bod ein tŷ ni yn ymdebygu I glwb nos. Rydw I wedi gorfod diffodd y clwb nos, a seiniau'r clwb nos. A mae'n fraint cael gwneud. Croeso unwaith eto. Mae'n nos Sul, yr ugeinfed o Rhagfyr, rydw I wedi bod allan. Sgwni os di hef Caradog yn hoffi'r gan yna. Dyna Latin Chwarter o'r record 12 modfedd. Prynais I hwn blynyddoedd yn ôl. Gadewch ni weld pa flwyddyn oedd hi. Mm. 1985. Oedd yr album ma 'da fi, dwi'n meddwl I fi gael y sengl gyda'r album, neu falle ddim. Os ydych chi wedi sylwi, rydw i'n cadw y recordiau yn weddol daclus ar ôl I chwarae, ond ambell waith dwi'n methu. Gadewch ni weld, mae'r arbrawf dechnolegol wedi gweithio gobeithio ynglyn â chymysgu rhwydweithiau. Na, nid rhwydweithiau ydyn nhw, ond recordiau I Latin Chwarter ar y cyfrifiadur. A dwi wedi llwyddo I ail chwarae fe tra bod Wplabo yn parhau. Felly, swnio'n ddiniwed a naif I chi, ond gam mawr ymlaen I fi. Rydw i'n dioddef, chi'n gweld, o gorbryder technolegol ynglyn â chyfrifiaduron. Doeddwn I ddim arfer gwneud. O'n i'n gymharol anwybodus ynglyn â'r holl beth, ond yn delio'n dda gydag e. Ond wedyn digwyddodd rhywbeth gwael. A ches I gyfnod o ofid. The First Song of Spring gan The Lilac Time. Dwi'n fan mawr o'r Lilac Time, ond sgynna'i'm clem sut mae hwnna'n mynd. Oddi ar yr album dim caneuon trist. I ddod ar Wplabo, fe gelwch chi lawer o bethau. Rhofer speed iawn hew. After the flood, in the tower of love, you let down your head. So air seemed to sing with the first song of spring. What else could I say? Have I told you that I love you? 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 Today.
When love appears, when love goes through the gears, God, this must be a day. Come evening shade, when lilies fade, there's one thing to say. Have I told you that I love you? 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 Today. And did you hear? Poetry heals wounds of reason, and there is no love within reason. There are no gods, there is no heaven or hell or hereafter. There's only our love and our laughter. And did I say it out loud? And behold, you make everything golden. Rydych chi'n gwrando ar Wplabo, we hope to, baby. Yn ddiddorol iawn. Hynny mae popeth yn weddol ar hap. Dwi wedi cael amser i drefnu pethau mae rhaid i fi sôn amdanyn nhw ar gyfer yr wplas sydd yn mynd i ddigwydd yn 2021. Beth sydd ar ôl ohoni. Ond rydw i'n awyddus iawn i fod yn eitha hyblyg ac ar hap, oherwydd mae'n bwysig gwneud hynny. So, ffonios i, nes i'n ffonio Stephen Duffy, ond nes i textio y label Tapet Records gyda sylwadau am yr union gan yna, neithiwr, a dyma beth dwi'n caru ynglyn â gwneud pethau ar hap, yw mod i wedi dewis allan o 8 album oedd ar y llawr fan hyn. Dwi wedi dangos i chi, nhw i chi yn flaenorol, 2 raglen yn ôl. Mae gweddill fy albums i lawr grisiau. A hwnna dyna si allan, a o'n i ddim yn cofio mae enw'r gan oedd The First Song of Spring. Ac wrth gwrs y darn yna yn fy ngwaith, dwi wedi dysgu nifer o eiriau newydd. Ffeindiais i'r darn o bapur yn fy nghod herddi oedd yn sôn am gynnal a dwyedd. So dwi'n gobeithio cadw'r darn o bapur na'n saff a adrodd nôl i chi, nid yn y rhaglen man rhywbryd lawr y lein. Falle os lai lawr at y reolwr nawr, sef Mrs P, a gael paned o de pan newn ni 2 gan ar ôl i gilydd heb ymyryd, heb amharu ar y caneuon. Mi fyddai'n gallu estyn y darn o bapur na. Oedd un ohonyn nhw'n sôn am pigment. Rhyw ddeunydd. Na i estyn y darn o bapur, allai'm cofio fe'n iawn. Ta beth,
Yna lle o'n i'n textio Stephen Duffy ac yn dweud wrtho fe fod ei gyneuon mor eithriadol o bert a ffrydferth a thrist a rhamantus. Ond wedyn, there are no gods. Okay, I'll give him the benefit of the doubt. There is no heaven or hell or hereafter. There is only our love and our laughter. Okay. Ond dwi dal yn caru ti, Stephen. Oherwydd, o'n i'n gwylio rhywbeth bore yma am Stephen Duffy'n chwarae 1988 ar raglen dyledu. Yn fyw, yn canu You Only Love, You Gotta Love. A Return to Yesterday. Enw'r album arall ddiweddar yw Return to Us. So mae'r holl ddelweddau crefyddol bron yn feiblaidd gydag Kiss Me With Your Mouth caniad Solomon er enghraifft, ei hit cyntaf fe. Your Love Is Sweeter Than Wine. Wedyn can gan Robbie Williams, gyda Robbie Williams rhan nhw Sin, Sin, Sin. Mae'r holl CDs allan ni gerdd y draw fyna, tys yng nghefn i ddim yn dost, fysyn ni'n llawn egni. Ond draw fyna mae holl albums Lilac Time dy fi ar CD. A mae allai gwaranti i chi mae tua 400 ar bob un ar yw gyffyrddiadau neu gyfernodau beiblaidd ynddyn nhw. So dwi'n obeithiol iawn am Stephen Duffy. Fel dwi'n obeithiol iawn am bawb. Right, nawn ni nôl nawr. Dyma beth sy'n digwydd yn ffodus. Gan fod mae'n bod ni wedi sôn am ddew fyna, dwi'n awyddus iawn i ddarllen rhagor o Cecil Bewes. Glwson ni am yr draed yr hydd yn gynharach ddoe. Gadewch ni weld beth yw'r darlleniad ar rhagfyr y degfed oedd Habakkuk Tree. A nawr dyma... gwrandwch ar hwn. Y diwrnod wedyn, rhagfyr unfed ar 10. There are 6 things. Proverbs 6, 16 i 19. Na i ddarllen yr un Gymraeg. Diarhebion 6, adnod 6, 19. Diarhebion. A wedyn gawn ni glywed beth sydd gan Cecil i ddweud amdanyn nhw. So, diarhebion ar ôl salmau. Diarhebion 6. Adnod 16 fe, wedo e? Ie. Teunais ar na, 7 yw na. Right, here we go. 6. 16. Chwefeth, gwrandwch, chwefeth sy'n gas gan yr arglwydd. 7 peth sy'n ffiaidd ganddo. Llygaid balch, tafod ffals, dwylon tywallt gwaed di-eog, calon yn cynllunio oferedd, traed yn prysuro i wneud drwg, gau dyst yn dweud celwydd, ac un sy'n codi cynnen rhwng perthnasau. Ar ôl y gan nesaf, gawn ni glywed beth sydd gan Cecil i ddweud am hynny. A dyna pam dwi wedi cofio ar ôl darllen y ddoe, bod rhaid i fi ddweud roi ar y rhaglen, oherwydd mae e jyst yn trywanu'r galon a'r cydwybod. Fel mae Gaerdyw yn tueddu i wneud. Ond mae yna lawer o bethau diddorol wedi digwydd yn y deudydd diwethaf. Gadewch ni gael cerddoriaeth. Helo, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Os oes rhywun yn gwrando,
bydde fe'n lyflu gweld. Does neb yn gwrando, ond danfonwch neges. Dwi wedi sgwennu arbrofi technolegol fel neges. Dwi'n mynd i sgwennu neges arall nawr a dweud casetiau ar chynnig o'r 70au. Dyna beth chi'n mynd i gael nawr. O dir, dwi bach yn dros bob mewn yma efo fy adnoddau. So, gadewch ni gael caset o'r 80au gan un o... Oh no, mae'n golygu bod rhaid fi estyn. Sorry, Dad. Mae Dad fy'n edrych lawr arno fi fyna nawr. Dyna Gwynfryn eto. A dyna Eirlis. Alright. O'n nhw'n briod am 63 o flynyddoedd. Wrth i bodde. Eistedd o'n bwrdd yn bita. Am o leia 5 awr y diwrnod bob dydd. Hynod o swil. Dad yn hynod o weithgar. Mam yn arores. Dyddiau hyn, wrth gwrs, mae rhaid i chi alw hi'n arwr. Dyma Erasure. Wel, dyna Erasure gyda diwedd I can o B-side o'r enw When I Needed You. Glown ni rhywbeth arall o hwnna yn y dyfodol gobeithio. So nôl yn ni at basic gan Cecil. Bewes I ddweud the 6 things which the Lord hates, 7 which are an abomination unto him. Haughty eyes, a lying tongue, and hands that shed blood. A heart that devises wicked plans, and feet that make haste to run to evil. A false witness who breathes out lies, and a man who sows discord among brothers. 7 steps in evil which a Christian must avoid. Mae e'n dweud, and every one of them to do with his or her relationship with other people. Right, yeah. These are the sort of things that destroy fellowship because they at once put a hostile barrier between people. Number 1, haughty eyes. How do you look at other people? Scornfully sometimes, as so people say, if looks could kill, or with freshness and welcome and without fear.
Freshness. Welcome without fear. Dyna I chi anogaeth. Dyna I chi her ac anogaeth. Come on nawr. Fedra I wneud hwnna. Nes I o ddoe. O'n i'n llawn ofn ddoe gyda nghymydog. Ac yn lle dangos croeso a chariad, nes I arddangos ofn iddi hi. Ofnadw. Number 2, a lying tongue. Mostly people lie through fear. To protect themselves, but almost always the truth comes out, and it's terrible to be known as a liar. Unwaith eto, dyna lle dwi'n mynd. Mi oeddwn ni yn fy ngorffennol yn barod iawn I pwyntio bysedd at bobl oedd yn dweud celwydd, a dwi dal yn pwyntio bys at y celwydd sydd yn digwydd heddiw. Ond tysyn ni yn onest, bobl, fydden ni yn gorfod cyfadde. Celwydd yw 99% o fy ngherddediad. Pan mae pethau i'w cuddio, dwi'n barod iawn i'w cuddio nhw. Yndydw. Dyna beth sy'n dda am fod yn grediniwr mewn Duw. Nid brawd mawr yw sydd yn sbïo arno ni ac yn gwybod popeth. Ac yn gweld yn celwydd ni. Oherwydd mae eisiau yn cosbi ni, ond beth yw yw Duw cariadus sydd yn gallu cydymdeimlo ni hefyd. Number 3. Hands that shed blood. That is murder. But often people damage one another physically or morally. Quarrelling can lead to this. It builds up until at last it boils over. A dyna dristwch a tragedy enfawr. Hyd yn oed mewn perthnasau iach, cymharol iach, perthnasau teuluol, priodasol, boes bach, llunyn tin yw ynde, llunyn tin. Os nag yn un o alus, mae'r tafod yn gallu dinistrio. A wicked heart yw number 4. Nursing a grievance can ultimately mean deliberate plans to cause sorrow and hatred in return. It's purely destructive. Mae gan Ed Harcourt gan I'm a Christian who cannot forgive. A mae'n rhestru yr holl gwrthweid mewn bywyd, pob agwedd o fywyd, nid just yr linell yna. Na chwarae fe rhywbryd I chi. Ydy ar record? Na, dwi'n meddwl mae'r record y fi, mae ar CD. Mae'r chwaraewr CD ar y silff draw yna, sgynna I ddim yr egni I godi. Dwi'n eisiau, falle dylen ni, actually. Ond mae'r gader ysgwyd yma mor gyfforddus. Dwi'n wedi setlo nawr. So, mae ddeiant yw un o gongolfeini. Bod yn grediniwr mewn gras Duw sydd yn maddau. Number 5, feet that run to evil.
What your heart plans, your feet carry out. Yeah. Yn lle gwisgo arfwisg diw ar y traed hefyd, sef y parodrwydd i wneud yn union be dwi'n trio wneud nawr, sef lledaenu newyddion da, Cristnogaeth ar Efengil. Mae modd i ni droi mor syml, mor hawdd at ddrygioni. Oherwydd, os nag yn ni'n ofalus, mae'n calon yn ni'n rheoli ni. Hyd yn oed y crediniwr yng Nghrist, mae'r crediniwr yng Nghrist yn gallu meddwl pethau ofnadw. So mae eisiau ni wrthwynebu hynny a rhedeg y ffordd arall o'r un drwg at y Beibl, at yr Arglwydd Iesu Grist. A false witness. Number 6. Twisting the truth when speaking of other people instead of building up their characters. Ultimately, it destroys your own projection and image. O'n i'n dweud wrth Mrs P heddi bod rhaid I fi drio gweld y gorau ym mhob un person. Yn lle tynnu pobl I lawr. Mae rhaid I fi weld y gorau ynddyn nhw. A mynegu hynny wrth I nhw ac wrth bobl eraill. Number 7. Setting people against each other. That is what causes wars. What a terrible category of evil. For us, it must be love, joy, peace instead. Wel, gobeithio bod chi'n cytuno efo fi. Dyna eiriau gwych. A newn ni pori yn hwn am weddill 2021. Newn ni gario ymlaen efo salmau y llyfr coch am weddill 2021. A newn ni astudio rhywbeth o'n i'n darllen bore yma, ble mae wedi mynd. Nes I ddangos I chi yn ystod Latin Chwarter. Ble mae wedi mynd? Fan hyn. O dan Ducky. Mgi. Hello, Ducky. Yes. Hello, Mumgy. Yes. Maen nhw'n neud I fi wenu. Maen nhw dal yn neud I fi wenu. Felly, dyna fe, paca. Fyna. Yes. Mae'r llyfr yma wedi fy nghynnal I ers 20 mlynedd bron. Mae e'n jyst yn taro 12. Ond wrth gwrs dwi ddim yn darllen yn reolaidd bob tro. Ond bob tro dwi'n dychwelyd ato fe, mae e'n dweud cyfrolau. A ddawn ni nôl at paca ar ôl y record nesaf. So, dwi ddim yn mynd I edrych. Dwi newydd weld 12-inch lawr fan anghonnol fy llygad o'r enw The Bible, grŵp o'r enw The Bible. So, dwi'n mynd I osgoi hwnna, oherwydd mod I wedi gweld e. Be di hwn? Oops, ydeis. Peiriannau mynd dros bob man. Mae hwnna'n lyfryd, yn dydi? Nes I ddangos hwn tro diwetha ar y rhaglen blaenorol. Na te, mae'r bachgen yma wedi byw efo rhywun sy'n mynd i'n hapel I. Hynny yw, aros yn yr un tŷ, talu rent. Meilyr Jones, mae gennau'r 2 album, un byw yn yr Union Chapel, di hwnna ddim da fi ar ein ymwyd, a dyma record o'r enw 2013. So, dwedwch wrtho fi pa gan hoffech chi glywed. Unrhyw syniadau? Does neb yn gwrando. O'n I ar Twitter pnawn yma. Postio si a big issue.
Can recordio si yn 2014. O'n i'n cofio mai 2014 oedd e. Un o gyneuon swnllyd ar tân yn fy mola. Oedd e'n ddiddorol iawn i wylio fe. Dwi'n cofio ffilmio'r fideo. Oeddwn ni'n ail wneud y tŷ yma ar ôl i mam a dad farw. Gwyn ag eirlys. Hello. Hello. Cariad fi. So na lle oeddwn ni yn tynnu'r hen garpedi i fyny. A yn gweld y parquet floor o dan. A o'n i'n meddwl, i mam a dad, pan oedden nhw'n i 50, pan dyn nhw'n y lluniau yna, falle, oedd carped oedd y peth i gael. Carped gwyrth, efo effaith marblis, marble, drwyddo fe. A wrth gwrs, ar ôl 20 mlynedd, oedd y peth wedi treulio yn frwnt brach. Ne, nid yn frwnt, ond nhw'n mam yn llnau efo'r o daci yn llnau'r carped bob dydd gyda'r roller thing. A oedd jyst yn meddwl am y fideo. Dyna oedd y fideo pan oedden ni'n trwsio'r parquet floor yma efo'r holl eiriau o gwmpas ac yn yr hen bureau oedd hen be chi'n galw, arteffactau o'r gorffennol. Efo'r fideo, un take, ti jyst yn mynd o un peth i'r llall, a fe weithio dde'n berffaith efo'r gan. Mae'n rhaid fi gyfadde. Da iawn. So dyma Meilyr Jones. Newn ni jyst daflu'r record mlaen, heb edrych i weld lle mae'n glanio. Cefn yn dost. Symud y meicroffon. Sometimes I am with the witches on fire, fast and ruined. Sometimes all around with the honey in me, I quicken. Sometimes I am with the witches on fire, fast and ruined. Sometimes all around with the honey in me, I quicken. Met you on a windy day, when your hair taught your eyes to play. Is it in me? Is it all above? Am I trying too hard? Are you here? Where we were, nobody with me. Is it a sign? Is it a way? Am I in my mind? What do you say? What is this thing to which my body clings? The sinking of the world, and I am of my word. Oh, passionate friend,
as I was, flying in the blue, with the blue above. Do I relive what I can't defeat? Tune to tender, kiss so gently, lovers live in memories, past illusions, never to repeat it. I'm feeling it, oh never know. I'm so releasing me anyway. Sign in the blue, do you feel me? What is this thing to which my darkness clings? The sinking of the world, and I am of my world, a passionate friend. Will this never end? A passionate friend. No, I'm waiting for together a few belongings, You're so lucky that you found me. You're completely safe with me. You're completely safe with me. You're completely safe with me. You're so lucky that you found me. David McComb. Too late to call. I walk the floor, reheat the food I didn't touch the night before. The TV's on, but not for long. I'm not the good old boy you knew. Now you've got a different one. Hide up your troubles, give them all to me. That way you could lose them. I know how to use them. So give them all to me. I
see you still. I hear your voice. My plane is circling high above your clouds. You have no choice. Your map is torn. Your voice is warm. The breeze is in, the sunlight's there. So let's go someplace warm. Seems nobody says what they need anymore. But that's not important to me. I just walk straight through your door. Too close to call. This match is drawn. You've won the car. It's waiting on the showroom floor. For goodness sake now, clean up your face. Well, you should know by now, we're close enough, there's no disgrace. Pack up your troubles, give them all to me. That way you could lose them. I know how to use them. Give them all to me. Come on and give them all to me. Pack up your troubles, give them all to me. Come on and give them all to me. Dyna beth sy'n wych am ddewis ar hap. Byrfyfyr yw, bydden ni erioed wedi dewis i chwarae y gân yna i chi. Ond wrth i fi dyfu heneiddio, dwi'n sylweddoli yn aml iawn bod yna ganeuon sydd ddim yn ymddangos yn ardderchog. Maen nhw wastad yna, yn y cefndir yn aros i gael ei darganfod. David McComb, neu McComb, o'r Triffids. Nawr, bu farw David McComb. McComb, dwi ddim yn siŵr ym mha flwyddyn. Gafodd hwn i ryddhau yn 95, rhywbeth fel yna. Gadewch ni fod yn detectives. Bu farw David McComb, bach yna annisgwyl. Trist iawn, oherwydd oedd yn eithriadol o 94 gafodd hwn i ryddhau, so dwi'n cymryd mai 96 neu 95 bu farw. Mae yna album, mae Richard Wyn Jones, pundit gwleidyddol a chyn ddrymiwr Shankin Trempin. Mae os gynnon ni cassette Shankin Trempin fan hyn, nac oes. Mae gyda ni cassette, yes. Cwbl o ganeuon da ar hwnna, dwi'n mynd i chwarae nhw i chi. Oherwydd dyn ni ddim yn... wrth gwrs, hwnna. Sa'n siŵr os dylen ni chwarae hwnna, ond pam ddim os yna, mae cwbl o ganeuon ffantastig ar hwnna, does. Mae Richard Wyn Jones yn caru Born Sandy Devotional. Dyna'r caneuon fydden ni wedi dewis chwarae i chi o'r Triffids a David McComb, sef y can o'r enw Estuary Bed. A chyn hynny, yr un agoriadol yw The Seabirds. A mae'r clawr, mae just 3 metr oddi wrtho fi nawr fyna ar CD. Ond mae'r album nawr grisiau. Bydd rhaid ni ddychwelyd at hwnna, cos mae'n un o'r 10 ucha
Yn sicr y ddwy gan yna ar ddechrau'r album yn, os chi'n gofyn I fi I ddyfynnu dechrau albums, dwi'n meddwl am y ddwy gan yna fel pethau sydd jyst yn llawn delweddau o Perth yn Australia. Nawr te, chi'n gyfarwydd ar gyflafan sydd yn digwydd yno nawr yn dydych. Os dim eisiau fi ddweud wrthych chi nag oes. Dyma pam dwi wedi dechrau Wplabo fan hyn nawr. Dydyn ni ddim yn byw mewn cyfnod arferol o gwbl. Where will you be? Mae Yes yn gofyn ar hwnna. Where will you be? Go on in, na I chwarae hwnna I chi nawr. Where will you be? Maen nhw'n gofyn. Na, mae wedi mynd i'r ochr arall. The Calling. Na, sa'n chwarae hwnna I chi nawr. Na, cywio'r Where will you be? Cos mae hwnna'n dda. Mae lot o roch ar y gweddill y tap. Just ôl nodyn I hwn, yn ystod y 90au, oedd pethau fel un yn dod mas, a o'n i'n anwybyddu ni'n llwyr, oherwydd rhan o fy llencyndod cynnar oedd bands fel Yes. O'n i'n ddigon ffodus I wrando ar gerddoriaeth flaengar, rock, swnllyd a chymleth. Pan o'n i'n 8, 9, 10 mlwydd oed, roedd brawd bach Sam Warburton, o teulu Warburtons yn byw yn y stryd uwch yn Penna ni fan hyn. Des I nabod y brawd bach o'r enw Gareth. Des I'n ffrindiau agos. Oedden ni'n yfed coffi a dyncio'r caws mewn i'r coffi ac yn gwrando ar rhagor jai. A des I garu Genesis ar ôl dod yn ffrindiau da gyda Gareth yn tua 8, 9 mlwydd oed. Cyn hynny, wrth gwrs, y dylamodau cerddorol oedd fy chwaer yn prynu recordiau'r cyfnod o 72 ymlaen. Popeth o Rolls Royce, Barry White, Bay City Rollers, a'r holl senglau oedd ganddi hi. Roedd e'n amhosibl anwybyddu cerddoriaeth yn fy mhlentyndod. A'r ffaith cyn hynny, nath Uncle Fred chwarae Paul Anka I fi, a o'n i'n gallu enwi'r 78 singles iddo fe I gyd. Wych. Oh, I love you, baby. I love you so, and you're the girl in my heart. You're the one I adore, 'cause I love you. Oh, I love you, baby. I love you so. A Diana, dwi'n cofio canu Diana ar karaoke yn 95. Fersiwn amgen ohono, wrth gwrs. Da ni'n mynd I symud at Paca ar ôl y gan nesa. Na, gewn ni Paca nawr, just I ddechrau ar Paca a wedyn ffarwelio. A rai bod Mari'n meddwl lle ma Mr P wedi mynd. Right, lle ma Paca wedi mynd? Right, Paca fan hyn. Hello. Troi hwnna fyny fel na. Ydy yn gweithio'n well? Na, ydy. Mae rhywbeth yn bod. Be sy'n bod? Na te. Dyma Paca. Sydyn, mae microphone wedi mynd. Falle bod e'n amser rhoi'r ffidil yn y to. Paid rhoi'r ffidil yn y to. What is sown is perishable. What is raised is imperishable. It is sown a physical body. It is raised a spiritual body. Dwi'n mynd I ôl y Beibl Cymraeg.
1 Corinthiaid 15, 42, 44. Un Corinthiaid 5. Hold on. 1 Corinthiaid 15 yw. Dwi'n cofio darllen 1 Corinthiaid 15 i fy nhad ar ôl i mam farw. A mae'n sôn am farwolaeth yn dydi, a dweud o farwolaeth ble mae dy golyn. A nath dad esgus chwarni trwyddo fe gyd, ond oedd e'n gwrando ar bob gair. A o'n i yn benderfynol o ddyfal barhau gyda ge, iddo fe glywed y benod hir a eitha dwys. Ond oedd e'n eitha dwys, wel. Gyda'ch ni glywed. A mae'n stori hyfryd am Tristan Hallam, ein pregethwr ar y pryd, yn ynganu'r geiriau ola i fy nhad glywed ar ei wely angau. A gofynnodd e, gai glywed y geiriau yna eto, please? A Psalm 23 oedd e. Na i ddarllen y geiriau nawr i chi. Psalm 23 oedd y geiriau. Glywodd yn had ar ei wely angau a wedodd e, darllen yna eto. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Pan o'n i'n grwt, o'n i arfer meddwl mai, os dim eisiau'r arglwydd arnaf i felly, gan bod gennau figael. Ond nid hwnna yw e. Gwna i mi orwedd mewn porfeidd breision, a thywys fi ger llaw dyfroedd tawel. Rhywbeth am ddŵr a dŵr yn fy myfyrdodau amgen yn dod â pherthnasedd aruthrol. Mae Duw wedi creu dŵr, chi'n gweld. A gall wyddonydd ddiffinio fe. Mae'r ffaith bod e'n bodoli yn amnesboniadwy heb ddiw. A thywys fi gallaw dyfroedd tawel, nid rhai cythryblus, nid rhai blin, nid rhai sydd ddim yn maddau, ond rhai sy'n golchi, rhai sy'n creu patrymau. Hyfryd, dim rhai heavy metal, bler, afreolus, anrhefnus, ond rhai cymeser. Ac y mae ef yn fy adfywio, nid y dŵr, yr arglwydd, ond mae'r dŵr ar arglwydd yn agos. Fe mharwain ar hyd llwybrau cyfiawnder, mwyn ei enw. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed. Oherwydd yr wyt ti gyda mi. Ath wialen, ath ffon, yn fy nghysuro. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen, yngwydd fy ngelynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen ag olew. Y mae fy nghwpan yn llawn, nath Mrs P fry up i ni. Amser te heddi. Oedd y fry up safonol. Oedd yr black pudding yn black pudding safonol. Oedd y Celsig yn safonol. A wedodd hi bysen ni'n gallu gweini hwnna mewn B&B safonol. Yn sicr bydd Dioni a thrigaredd yn fanylun. Bydd bob dydd
o'n bywyd, yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd. A dyma be nath dad ofyn I glywed eto, a byddaf yn byw yn hir arglwydd weddill fynyddiau. Dyna oedd y geiriau ola iddo fe glywed ar y ddaear yma. So mae Tristan Hallam, bob tro dwi'n ei weld dwi'n cofio'r profiad yna. Oedd e ar ben ei hun gydag e, o'n I wedi mynd I ôl te. A wedyn es I o'r sbyty. A wedodd Tristan o darllenes I fy nhad, I dy dad. A oedd dad dim eisiau aros yn yr ysbyty. Oedd e'n gweiddi ar bobl. Let me out! Oedd dad yn dallt y dalltings hefyd, deep down. Oedd e'n gweld y twyll oedd yn y byd. A ges I 14 o flynyddoedd gydag e yn dweud, dad, dyma'r gwir, sef y Beibl, a Duw, a'r arglwydd Iesu Grist, a'r ysbryd glân. Ond oedd e yn troi rownd yn y dyddiau cynnar, ty beth, yn dweud, yes, Hugh. But what about the devotion of the Muslim? Oedd e'n gweithio gyda cwpl o bois lawr yn y docks. Oedd e siŵr o fod yn Muslemiad gwych. A oedd e hefyd yn cwestiynu pam fod Duw yn caniatáu rhyfel. Ac wrth edrych nôl, o'n i'n llawer I brysur. Sgwnes I ganran o Gwynfyn Pritchard, gewch chi glywed rhywbryd, yn sôn am fy nhad. Ffaith bod fi'n rhy brysur yn poeni ynglyn â mynd i'r gym yn ytrach na eistedd lawr dy fe a cofleidio fe. A dyma fi nawr yn gweld yr un patrwm yn fy epilion I. Ni'n colli nhw, yndyn ni? Ni'n colli ein plant ni. Maen nhw'n tyfu lan, maen nhw'n mynd yn annibynnol. Maen nhw'n dal yn caru ni, ond dyn nhw ddim yn cofleidio ni am oriau a chwarae ar y soffa. Clas. Nôl â ni at 1 Corinthiaid 15 gyda Paca yn dweud yeah, 15, 42, 44. Sefyllwch gyda 15, 44. Ewn ni o adnod 35. Corff yr atgyfodiad. Ond bydd rhywun yn dweud pa fodd yma'r meirw yn cael ei cyfodi a pha fath gorff y byddant yn dod. Y ffwl. Beth am yr had yr wyt yn ei hau. Ni roddi'r bywyd heb iddo farw yn gyntaf. Ar hyn yr wyt yn ei hau, nid y corff a fydd y Duw. Ond gronyn noeth, o wenydd efallai, neu o ryw rawn arall. Ond Duw yn ôl ei ewyllus ei hun sydd yn rhoi corff iddo. I bob un o'r hadau ei gorff ei hun. Oherwydd nid yr un cnawd yw pob cnawd, ond un peth yw cnawd dynion, peth arall yw cnawd anifeiliaid, peth arall yw cnawd adar, a peth arall yw cnawd pysgod. Yma hefyd gyrff nefol a chyrff daearol. Ond un peth yw gogoniant y rhai nefol, a pheth gwahanol yw gogoniant y rhai daearol. Un peth yw gogoniant yr haul, a pheth arall yw gogoniant y lloer. A pheth arall yw gogoniant y ser. Mwy am hynny, cyn rhagfyr yr unfed ar 10 ar 20,
Yn wir, y mae rhagor rhwng seren a seren mewn gogoniant. Felly hefyd y bydd gyda golwg ar otgyfodiad y meirw, heir mewn llygredigaeth, cyfodir mewn anllygredigaeth. Felly hefyd y bydd gyda golwg ar atgyfodiad y meirw, heir mewn llygredigaeth, cyfodir mewn anllygredigaeth, heir mewn gwaradwydd, cyfodir mewn gogoniant. Heir mewn gwendid, cyfodir mewn nerth, yn gorff anianol yr heir ef, yn gorff ysbrydol y cyfodir ef. Os oes corff anianol, y mae hefyd gorff ysbrydol. Felly yn wir y mae'n ysgrifenedig, daeth y dyn cyntaf adda yn bod byw, ond daeth yr adda diwethaf yn ysbryd sydd yn rhoi bywyd. Iesu Grist yw hwnna. Eithir nid yr ysbrydol sy'n dod gyntaf, ond yr anianol, ac yna'r ysbrydol. Y dyn cyntaf o'r ddeiar y mae, a llwch ydyw, ond yr ail ddyn o'r nef y mae. Y mae rhai sydd o'r llwch yn debyg i'r dyn o'r llwch. Ac y mae'r rhai sydd o'r nef yn debyg i'r dyn o'r nef. Ac fel y by'r delw'r dyn o'r llwch arnom, felly hefyd y bydd delw'r dyn o'r nef arnom. Dwi'n mwynhau hwn. Gobeithio bo chi. In raising believers, God completes their redemption by the gift not of their old bodies, somehow patched up, but of new bodies for new people. Through regeneration and sanctification, God has already renewed them inwardly. Now they receive bodies to match. Os ni'n tybio mai erbyn i fi farw fydd fyddai'n wedi adnewyddu'n gyflawn fewnol. The new body is linked with the old, yet different from it, just as plants are linked with, yet different from the seeds from which they grew. A clywson ni am hynny. My present body, brother ass, as Francis of Assisi would have me call it. Dwi wedi clywed cwpl o bobl yn beirniadu Francis of Assisi, ond testyn arall i hwnna. My present body is like a student's old jalopy. Care for it as I will, it goes precariously and never very well, and often lets me and my master down. Very frustrating. But my new body will feel and behave like a Rolls Royce, and then my service will no longer be spoiled. Dwi'n mynd deall ceir o gwbl. Symudwn ni ymlaen. No doubt, like me, you both love your body because it is a part of you and get mad at the way it limits you. So we should. And it is good to know that God's aim in giving us second-rate physical frames here is to prepare us for managing better bodies hereafter. As C.S. Lewis says, they give you unimpressive horses to learn to ride on, and only when you are ready for it are you allowed to an animal that will gallop and jump. When I think of Christians who are in one way or another physical wrecks, da chi'n deud wrtha fi, ni methu cerdded o gwmpas Llanisien heno. I could weep for joy at the thought of the resurrection bodies God has in store for them, and all Christians on Resurrection Day. A mae Packer yn gofyn y cwestiwn, dwi'n mynd i adael efo chi heno. Beth ydyn ni'n ei wybod am ein cyrff newydd? A wedyn mae'n gofyn i ni weddio. Gweddiwch am y rhai hynny sydd yn stryglan yn barhaol
gyda chyrff sy'n eu cyfyngu nhw rhag gwneud beth maen nhw'n dymuno gwneud i Dduw, dros Dduw. Efallai fydd Duw yn rhoi i chi ffydd i weddio. Y byddan nhw yn cael blaen flas o'r cyrff atgyfodedig yn y byd presennol yma. Wel, Wplabo fi hwcdw i chi. Diolch yn fawr iawn am wrando. Dwi wedi mwynhau'n fawr iawn. Yn ymwedig yr eiliadau cyntaf pan weiddodd Mrs P lan. Nid clwb nos yw'r tŷ yma heo. Dwi wedi dweud wrth Mrs P heddi mod i'n ei charu hi ar sawl achlysur. A da ni wedi clywed Stephen Duffy yn dweud, ydw i wedi dweud wrthych chi mod i'n eich caru chi? Dyna un ddehongliad o'r geiriau. Wplabo fi hwcdw baby. Cyfan sy'n eisiau fi wneud nawr yw gwenu. Ond gan nad wyf yn, fel wedodd Mrs P wrtho fi pnawn yma, dwi'n meddwl mae'r gair oedd exhibitionist. Na, rhywbeth arall wedodd hi. Oedd hi'n dweud ei bod hi ddim yn un. Wel, gyda chefn fel sydd â fi heno, a blinder fel sydd o'n nghwmpas i heddi, mi fyswn i'n gallu wneud môr y mynydd o fy ngwen a fy osgo llawen, ond dydw i ddim. Dwi'n mynd i ddweud, all right, how are you doing? Thanks for listening, everybody. If you want to learn Welsh, tell your friends, and we can learn Welsh together, all right? Arbrofi technolegol, cysetiau ar gryndig o'r 70au. Y neges ola yw hwyl fawr, heilwen.